Хабаровскы цӕуы уӕззау атлетикӕйы Уӕрӕсейы чемпионат. Ирон спортсментӕ дзы сӕхи ӕвдисынц ӕнтыстджынӕй. Афтӕ уӕзы 76 килограммы онг категорийы фыццаг бынат бацахста Челӕхсаты Мӕдинӕ. Ӕмткӕй райсгӕ систа 216 килограммы. Уӕлахизмӕ йӕ къухы бафтыд Соттиты Янӕйӕн дӕр. Ирон спортсменкӕ архайдта уӕзы 61 килограммы онг категорийы. Ӕдӕппӕтӕй систа 247 килограммы. Хорз цӕттӕдзинад равдыста ӕвддӕсаздзыд Гуысӕлты Зӕринӕ дӕр. Спортсменкӕйӕн бантыст 226 килограммы сисынмӕ, афтӕмӕй ӕвзист майдан рамбулын. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕртӕ спортсменкӕй дӕр афӕдзы дӕргъы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц. Соттиты Яны раззагдӕр сси Уӕрӕсейы Кубокмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Челӕхсаты Мӕдинӕ та ӕрӕджы сызгъӕрин майдан райста Уӕрӕсейы первенствойы. Уӕдӕ Гуысӕлты Зӕринӕ та сызгъӕрин майдан райста Уӕрӕсейы Кубокы.